Haino hai belai no lachima singsa tei jolijaknai kok. Lachijaknai kok khe obtwi hai Takarjala ni khoroktham chwrai rok bithi chamung hamya chana bagwi thangmani, phiyaba kami amchaini lukurok bai romwi paithago police rok bai romwi twlangjak kha. Jolima singsa kok hwnkhe obono bithi hamya chamung chanai rok eba yosiknai rok Nandu bai Abhijit ni thani bithi hamya nao hwnwi kami amchai tei police rokno sawi phano police rok naitugwi naiya buru jaga chamung hamya ton Nandu bai Abhijit. O kok srai srai wngo police rok Nandu bai Abhijit ni aro rang nawi chawi tongo. Norokni uansukmung tamo chini comment box o comment khlai sadi. Police ni kok khe obono swkang verification khlainai yagulo naituknai. Phiyaba chamung hamya chanai yosiknai lukurok borokni aro phaiwi kami amchaini borok bai romjakha, police romwi twlangkha a khoroktham rokno. Aboni yagulo phano de Nantu bai Abhijit police rok phaigra thung hwnwi borokni nogo chamung hamya bai yosijaknai hamya tonwi tonnaiba kok kwbangma kasawi phaio. Phaidi obo Tripuri khorangni kok ya, police baithangni kok se norok nai tongo Tripuri khorang. যে তিন যুবককে আটক করা হয়েছে, তারা নিজের মুখে স্বীকার করেছেন এই এলাকার নান্টু এবং অভিজিতের কাছ থেকে নেশা সামগ্রী ক্রয় করছেন। তাদের বাড়িতে কি আপনারা হানা দিয়েছেন, অভিযান চালিয়েছেন? অভিযান আমরা এখন ইনকোয়ারি করুম, সেকশন অফিসার বা আইসিপিএস আমার হচ্ছে, তারা লইয়ে আমরা ইনভেস্টিগেশন করার পরে আমরা ইয়ে তো করুম আর কি। আপনারা কোন থানা থেকে আইছেন? টাওয়ারদা থানা থেকে। যে তিনজন আটক হইছে, হে কইলো এখানে নান্টু কই একজন লোকের থেকে নিতে হয়েছে। এখানে কি নান্টু কই কেউ আছে আপনার বাড়াতে? নান্টু রে তো ভাতালে বাড়ি তো নান্টু আছে, কিন্তু কি করে আমি ইডি কইতারি না, এখন তারা কইতারবো কি করে। এই ছেলেগুলো কতদিন ধরে এখানে আয়? ছেলেগুলা তো প্রায় সময়ই আসা যাওয়া করে। পুলিশ আইছে? ও, পুলিশ আইছে। কোন থানা পড়ে আপনার এখানে? টাকারজলা। কার্তিকা? নান্টু। হ্যাঁ, জোরে কও। নান্টু। নান্টু? নান্টুর টাইটেল কি? হ্যাঁ, বাবা। তোমরা এদিকে কেলিগা আটকে রাখছে মানুষ? মানুষ কেলিগা আটকে রাখছে? ড্রাগস নিতে আইছো দিক্কা? কতদিন ধরে এখানে আয়ো? কতদিন ধরে আয়ো এখানে? Salbwsa phaikha? Bisna balgwi. পড়াশোনা করো নি? 10 পড়লি।